Tu zong caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zan khatnak zan hnihnak ka chimmi a ngaimi nih nan theih la. Zan khatnak i ka chimmi cu mi vialte hi misual kan si. Sual ngaihthiam kan hau ti si. A zan hnihnak kha cu mithi kan si. Cucaah nunnak kan herh ti si. Le atu zan thumnak a vei thumnak ka chim ka duhmi cu mitlau kan si. Khamh kan hau timi hi a si la. Voikhat cu Rengkun ah Mirang pa he kan i tong i hitin a chim balmi cu voikhat cu ka theihmi phungchim thiam pa bak hi a ti cu nih tehte khan ti. Phung ka chim le ka tui tuk ning ka tui tuk ning hi ti awk a ṭha lo. Amen zong hi pritat lu thu ai pu min an ka pek len. A va mak ve o ka ti le kai lawm tuk a ti. Cun a hmai zarh bak ah phung ka chim le a chim bak hin ka chim kho lo. A car bak in ka car, a ro bak in ka ro in kai thei. Amen zong um lo. Asinain khua ka ruat le khoi check hnik ning ka ti le ai pum mi pawl ka theih hngalh mi ka ka va leng hna le ka tui tuk ka chim kho tuk ti kai ruah lio ah khan aho zong nih khamh ka co khamh kai fiang an ti bak lo a ti. Ka chim kho lo tuk rua ka ti thachia ngai i ka ummi phung ka chimmi tu ah khan minung 32 khamhnak an rak co ti. Cu biate nih khan a ka bawmh tuk. Zan hnih chung ka rak i tuin ni kha ka ruat le ka chim lai zong kai ngaih lo, ka chim lio zong hin kai nuam lo. Kai ngaih lo ti tikah ka khuaruahhar a bikin kan mei ha ṭhat lo tuk tikah hin mei nih a van kan buai tuk tik le mei kong te hna kan ruahmi nih hin Satan nih kha kha hriamnam ah van hmang in thachiatnak hi thathawh lonak hi a rak ka pek ko khate ka ti. Tutan zong cu ka van ruat le e mei kong ka ruat ṭhiamṭhiam le zeithla kan lawh te la ka tinak nih hin ka lung he ka vaivonh le keimah dawh ceu si le tutan zong hi chim lo awk a ṭha lo zei ruang tiah khamnak kong a si le kham zeidang kan chim lo hmanh ah khamnak kong chim hi cu kan thaw a chuah paoh ahcun kan va tui ah tui lo ah kan chim ding si le khamnak kong kan chim ahcun Thiang Thlarau nih minung khamnak ding cu rian ṭuan ko la ti ruahchannak he tutan zong hi kai ot mi si. Kei cu Lai pasal timi kai tel lo. Mangkhawng tuah zong ka thiam lo, arbawm tah zong ka thiam lo. Mangkhawng hmanh khi pial do khi cu ka thiam fukfak, rap chiah cu ka thiam. Ramvaih zong a sa ka kap bal lo. Cun Lai pasal ka tlin lo tuknak cu meikhu le a lin sa hi kai ziak lo tuk le ka ti tawn mi cu zu sining law meikhu an van hlut khin cun tuan cem a chuak zungzal ding ka si le tuan cem an ka tlaih zungzal la ka timi ka si le atu zong hi kan mei rala ma rala lo ti lungre thei kan um tuk lio ah mei cu nizan ah chun nitlak ra le an kan chuh ṭhan ko te an i chir le kan van ti tawm pal dung dang ah atu hi a ra ṭhan le kan vai nomh khawh ning. Kawlram i kan i nuamhmi ka ruah ka ruah tikah hin khamnak ah hin cun kan i nuam lem lo, kan i lawm lem lo. Mei rat tu hin kan i lawm, kan i lawm le Khrihfa he fa lo he le zeiti si khom ah tu zan tu chun i ka bia ngaimi hna zong thlacam bu tein Thiang Thlarau sawm bu in rak ngai u tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Hi tu zing tu zan ka chim dingmi cu mitlau kan si, khamh kan hau timi hi le minung tampi nih hin khamhnak hi kan buaipi lo tuk. Zei ruangah tiah cun mithi kan si kan i hngal lo, misual kan si ti zong thukpi in kan hngal lo, cun a bik in ka tlau ti zong kan hngalh lo caah si. Kha Korin Luke a ngan pakua a hlei kua hme parhak rel hmasa la. Khi ka hun zeitindah Jesuh Khrih nih a ti tiah cun zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra a ti. Jesuh Khrih nih van sunparnak kaltak in vawlei cung a van rat chan a van telhmi te cun hika nih a tlaumi kawl awk le khamh awkah ka ra a ti. Bible ca kan van pe rih lai. Korin kuat hnih a ngan pali a hme pathum. Kan chimmi thawngṭha cu ai thuh a si ahcun a tlau liomi hna ca lawngah ai thuh a si lai a ti. Paul bak nih ti ko, thawngṭha kan i chim sik ṭung i cucu ai thup bantuk i santlai lo a va si si ahcun a tlau liomi hna ca lawngah ai thuh si. A tlau lomi caah cun ai thup lo a ti. Cucaah cun kha mitlau kan sinak hi fiang tein Bible ca a um tung ti kha kan hmuh. Le tlau a ti sullam cu tawi tein van langhter ning nan theih dih ko. Tlau timi hi va um lo, lo dup khi a si lo, lo thai khi a si lo. Tlau timi cu kan umnak ding hmun i kan um lo paoh ahcun le kan kalnak ding hmun i kan kal lo ahcun le kan vai peh hnga dingmi i kan vai peh lo i a dang i kan i peh ahcun cucu Bible nih cun tlau a ti bak ko. Luke a ngan hlei nga chungah hin tlau phun thum kan no tein kan ngakchiat tein kan theih lengmang a thukpi kan theih lo zongah a phavuan cu kan theih dih. Tlau pathum a cuang le pakhatnak tutlau Luke a ngan hlei nga a hme pakhat in pasarih a pahnihnak ah phaisa tlau Luke a ngan hlei nga a hme pariat in pahra le cun fapa tlau Luke a ngan hlei nga a hme 11 in 24 chungah hin pathum tlau thum kan hmuh. Tu tlau, phaisa tlau, fapa tlau kan ti. Tu tlau kha cu ama tein mi a ngia lo, an a hmai chuak lawng a ṭam lengmang la donghnak ah a tlau ti khawh si. Phaisa tlau tu kha cu a neitu nu nih tlau seh a ti zong si lo. Hebru mi nu pawl cu an lu a khimhmi an nei le phaisa tlang tlang hra hi an khimh chih an ti. Khai tlang khat kha inn chungah amah tlak tein a tla, inn chungah amah tlak tein tla. A neitu nu nih va tlau seh ti bia zong si ve lo. Cun fapa tlau pa tu kha cu kan theih dih ko kha, milung puam te si ko, amah duh thimnak tein a tlau tiah kan ti khawh. Cun an tlaunak hmun zong kha van zoh tikah hin ai hlat ai naih hi an i dang tuk. Tutlau cu ramtang ah a tlau le a va kawl le tukhal nih a va hmuh. Phaisa tlau tu kha cu inntual zong a tlau lo, lam lam cung zong a tlau lo, inn chung bak ah tuang bak ah a tla le a tlau. A neitu nu he an i naih te. Tutlau kha cu an i hlat pah. Fapa tlau kan ti tawnmi tu kha cu tha te nan rel sia cu mirang holh zongah foreign land a ti kha, ramdang ko ah khin va tlau seh lo. Laimi va si selaw India ram hrawng ah, Lawngtlai hrawng ah, Lunglei hrawng ah a va tlaumi khi a lo. Fapa tlau pa kha cu tlaunak a hlat tuk. Phaisa tlau tu cu naih tein a tlau. Tu tlau zong kha hlat pah hlat lo pah a si. E, Laimi zong hi ruat hmanh u. Tlau timi cu umnak hmun i kan um lo ahcun tlau bak a si ko le. Ha van tuak hmanh a si. A bianabia pulpit cung kan ṭhut lio mi le biakinn chung i kan i pumh bu pakhat kan tlau khawh cu. Nan zum bal ma cu pulpit cung a ṭhumi thluachuah petu ding hmanh khi a tlaumi an um tawn dakaw. Thawhlawm khawltu hna zong khi an tlau le hlaho hna zong khi biakinn chung bak ah hin tlau khawh si. Cu ta cun mitlau kan timi hi ai pum bal lomi lawng an si lo. Bia ai pummi paoh khi tlau lo zong an si lo. Biakinn chung um bu, bu chung i a tel bu bak hin Pathian sinin tlau khawh bak a si. A ruang cu Pathian nih atu chan ahcun zumtu cu a fa Jesuh Khrih ah um hna seh a ti le Khrih ah na um lo, ka um lo paoh ahcun mitlau bak kan si. Johan hlei nga chirhchan i kan chim ahcun Jesuh Khrih cu a ruang a si le nannih kan nih a nge ding kan si le kan ruang Jesuh ah kan vai pe lo, kan va hmunh lo ahcun cucu kan nih zong cu mitlau tho tho kan si. Cucu tlau kong ah van chim ka duhmi si. Cun khamh ai tel caah mitlau kan si, khamh kan hau kan ti caah Laimi tampi nih tu hi khamh timi le hrin ṭhan timi ṭih phun in kan i la cu a phu hrim hrim si lo. Khamhnak cu zeidah a si? Tawi tein ka van lakter ta hmanh la. Zei hi dah a si? Ziah Laimi nih khamh co le khamh fiannak zei kan rel lo. Zeidah a si? Pakhatnak khamh kan timi cu Pathian duhmi a si. Mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi Pathian bak nih a duhmi si tiah Paul nih Timote kuat khat a ngan pahnih a hme pali ah a timi si. Mi kip hi mu Pathian nih hin khamhnak co hna selaw biatak hngal hna seh ti a kan duh. Cun khamh tiah kan aupi lengmang mi hi zeidah a si rih a pahnihnak ah hrin ṭhan hi a si. Johan ngan pathum a hme pathum pariat karah hrin ṭhan a herh zia Jesuh nih Nicodemus sin bangah fiang tuk in a chimh kha. Hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak na hmu la lo a ti. Zeitindah upat si hnu kan luh khawh la nupa chungah a ti. A hme panganak ah ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak Pathian pennak ah na lut kho la lo a ti cang. Taksa hrinmi cu taksa, thlarau i hrinmi cu thlarau a ti cang. Cucaah khamh co kan timi hi hrin ṭhan kan si si. Na ṭih maw? Na nu nih in hring hlah seh. Minung na si ṭung la lo. Hrin ṭhan kan herh. Cucu khamh ti bia ai telmi si. Cun khamh timi cu Thiang Thlarau co hi si. Roma kan panga a hme pakua ah Khrih Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Lamkaltu an hleikua a hme pakhat pahnih kan rel ahcun Paul nih sipuazi khua a rak simi Efesa phak tikah ka zum ai timi pa pahlei nih an i tong le bia hal hna. Ka dua le hna kan zum nan ti kon ah Thiang Thlarau cu nan co maw a ti. Thiang Thlarau co hi dahawh khamhnak co kan ti cu Jesuh nih aw a thawh ṭhan hnu i thawh ṭhan laksawng a zultu pawl a phurhmi hna khan pakhatnak an lak ai langh tikah zeiti nan cungah peace daihnak um ko seh a ti hnu ah phun tiah a thaw chuah hnawh hna le Thiang Thlarau cu co ko u, receive ye the Holy Spirit a ti cu. Cucaah cun Thiang Thlarau co hi khamhnak co an timi he ai khat. Palinak zungzal nunnak ngeih hi a si. Fapa a ngeimi nih nunnak an ngeih. Fapa a ngei lomi nih nunnak an ngei lo a ti. Johan panga a hme pathum 16 zongah a ti ko kha. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek. Amah a zummi paoh an rawk la lo, asilole an thi la lo, zungzal nunnak an ngei la, duh le an ngei cang ti zong a ti khawh a si. Cucaah cun khamh co kan timi cu zungzal nunnak ngeih hi a si. Ha Johan panga 24 zongah Jesuh nih a nolh cu biangaite biangaite hi kan chimh hna. Ka bia a thei i a ka thlahtu zummi paoh cu zungzal nunnak an co. Biaceihnak a huah ti la lo. Thihnak in nunnak ah a lan cang a ti cu. A thi cun a nung nunnak kan co hi dawh khamh kan co kan ti cu. Cucu zeidah huat awk um? Zeidah duh lo ding a um? Vawlei cung i a sunglawi bik a man tam bik mi pei si cu. Panganak khamh kan ti tik zongah hin Khrih Jesuh kan chung i a um hi si. Jesuh bia bak ka uar tukmi cu Johan 14 a hme pakul ah khi ni a phak tikah cun kei nan chungah cun nannih zong ka chungah nan um kha nan hngalh la a ti. Ha. Cun Korin kuat nih a ngan panga hme lei sarih ah mi zei paoh Khrih chungah a um ah cun serthar a si a ti. Cucaah cun khamh kan timi cu kanmah zong Khrih chungah Jesuh zong kan chungah a um hi a si. Cucaah cun panganak ah Khrih chungah kan um hi khamh kan ti. A paruknak ah cun Khrih kan chung i a um hi khamh a si kan ti. Paul nih pei bia a hal u ti kha Korin kuat kan 13 ve panga. Nanmah te le nanmah te kha bia a hal u a ti kha. Zumhnak dik ah nan um um lo. Ka chungah Khrih a nung ti nan i hngalh lo ahcun nan zumhnak hi a deu a si men la a ti kha. Cucaah cun zumtu timi cu ti le nga an i pehtlaih bantuk a si. Khamhnak timi cu ti le nga an i pehtlaih bantuk khi si. Khamh kan timi cu Khrih kan chungah a um. Ti cu nga chungah a um i nga chungah ti a um bantukin khamh a comi hna cu Khrih chungah kan um i Khrih zong kan chungah a um. Khakha pei Paul nih Galati a ngan pahnih a hme pakul ah a ti kha ka chungah Khrih a nung a ti kha Christ in me a ti cu. Cucaah cun khamhco kan timi hi Khrih kan chung umnak kong hi a si. Cun pasarihnak ah sertharmi si hi si. Korin kuat hnih panga hlei sarih rel cang kha. Mi zeihmanh a si ah Khrih chungah a um paoh ahcun sertharmi bak a si a ti ko. Efesa a ngan pahnih a hme parak hi ṭha te rel ahcun a hme pariatnak ah velngeihnak thawngin zumhnak in khamh nan si. Cucu nanmah tuahmi a si lo. Pathian laksawng a si. Minung ṭuannak tuahnak si selaw minung hi an ruam a kai hnga van ti le pahra ahcun kannih cu Pathian nih a kut bakin a kan ser tharmi a kut chuak kan si a ti. Cun ser tharmi si si. Pariatnak ahcun Pathian fa kan si si ko. Amah zummi paoh cu a ti. Johan nih amah le a khanmi ti na thok cun amah a min i zumtu hna van ti annih cu Pathian fa an si a ti bak ko Johan pakhat 12 ah. Johan kuat ka dangan pathum a hme pakhat pahnih zongah a tawinak in ka chim la Johan nih ti ko cu kannih cu Pathian fa kan si. Vawlei nih cun a kan hngalthiam lo. Asinain Pathian fa hi a si hrimhrim in kan si a ti cu. Rom 8:16 zongah ah zeiti Pathian thlarau le kan thlarau cu an i fon i Pathian fa kan sinak tehte an khaan a ti. Cucaah khamhco kan timi cu Pathian fa kan si hi si. Cun a hmasa bik i ka chimmi kha khamhco kan ti cu sual ngaihthiamnak kan hmuh, sual ngaihthiamnak kan co hi a si. Efesa a ngan pakhat a hme pasarih ah kannih cu a ti Khrih thisen in kan sualnak vialte ngaihthiam kan si a ti. Cun pahranak ah cun tlanh kan sinak hi khamhco kan timi a si. Mathai ngan pakul a hme 28 ah Jesuh bak nih kei cu mi nih ka rian hna seh tiah ka ra lo. Mi tampi an rian ṭuan piak awk le an ca i tlanhnak ding i nunnak pek ah ka ra a ti. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme le riat hlei kua zongah kannih tlanhnak kong kha van chim tikah cun nan pupa nunphung ṭhalo in an cawtu hna, an luattertu hna, an tlanhtu hna cu sui le ngun menmen a si lo. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi a man a sung tukmi Khrih thisen in tlanh nan si a ti. Cucaah cun kan tlangpi kha mitlau kan si, khamh kan hau. Ha, cucaah cun tlau kong le khamhnak mi a cheu nih kan ṭihmi kong tawi tein ka van chim cang. Atu cu van zoh hna usih. Ngaingai kan ti ahcun Bible ca ṭha te kan zoh tikah mi vialte hi Pathian sinin kan tlau. Isaiah 53 a hme paruk ah kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. A ngaingai ahcun hitin ol tein ka chim la. Pathian sinin ka tlau ma tlau lo ti hngalh na duh ahcun mu nangmah nawl in matu hi na nun Pathian nawl in nangmah duhnak poah ma na kal Pathian fialnak ah kha Isaiah prophet hmangin Pathian nih fiang tukin mi a kan hngalhter mi cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Ka tlau nai ti kho maw? Bawipa duh ning na nun rih lo ahcun mi tlau bak dawh an si cu. Johan 15 a hme pakhat panga kan theih lengmang mi dum congtu cu Pa Pathian, misur ruang cu Jesuh, nannih kannih hi a nge ding kan si. Jesuh Khrih ah kan i peh maw? Cu Jesuh Khrih ah nai peh lo, Khrih he nai tun lo bak ahcun i nautat hlah, kan tlau bak ko. Cun nangmah te nangmah te keimah te le keimah te kan hal tawn a haumi cu tuzing zeidah kai hruk la, zeidah kan i meh la ti nakin atu hi Jesuh Khrih ka chungah a um maw? Keimah te Khrih chungah ka nung maw ti daithlang lo tein kan i check, kan i hlat, kan i tuaktan ding bak a si. Kha hlan lio tuanbia kan theih dih. A cheu nih cun Noah chan lio tilian hna kha an zum lo. Zei ah an rel lo. Sihmanhseh a si taktak mi si. Kei hi saram kong a cawngmi ka si le saram kan cawn i fossils kong kan cawn lio ah pakhat ai telmi cu fossils hi vawlei tang lawng an um lo. Zoh cuin timi khi khi tlangsannak horthuk hna an um ee. Khuaruahhar pakhat simi cu tlangsan tuknak hmunrawn ah hin ngalian pi a ruh hin rak hmuh bal. An ruat tikah aw vawlei cungah buanchukcho tilian a rak tlung tak ko te ti a fiang tuk. Kha buanchukcho lio ah khan ahote chung lawng dah khamh an si nan theih ko kha. Noah le a nupi le a fapa le pathum le an nupi le minung pariat khamh an si. Zeitindah khamh an si ti an leuh ruangah si lo. Pathian nih a sertermi, a tuahtermi, a saktermi lawng innpi ah an pariat tein an um le cu ruangah khamh an si. Cucaah cun Noah lawng nih zeidah a tahchunh? Noah lawng nih hin a kan hmuhsakmi cu Jesuh Khrih kan khamhnak lawng a sinak a si. Lawng chung an um lawng lawng an him. Lawng leng ah cun an him lo. Tuanbia hi an rak chim le Bible ah ai ṭial ṭung lo i hlan lio tuanbia tam tuk um cu mu. Cu tuanbia pakhat in chimmi cu mipa pakhat tlangval no te hi Noah te chung lawng an seh lio a va kal ve le Noah nih kan bawm ve til ruah sur te la ti lian la na pa va chim kan bawm u ti le a pa va chim le a pa nih a thin a hung tuk le ti a sik la hro ti kha kha a va kal ṭhan le Noah kan bawm hna la lo ka pa nih a duh lo mihrut chung in si a ti le a duh lo. Kei cu kan hngar tuk hna. Kal ti hlah ka ti a ti. Le tuanbia an chimmi ahcun tivang let hi lawng Pathian innka khar ah khan an lawng innka a kingtu an tam tuk. Kha lakah khan pa fa hna zong kha a lang in an hei hmuh hna ti si. Sihmanhsehlaw Pathian innka khar cang ahcun lawng kam te innka an king tung ko nain an thi dih ko. Ruah sur cang khan. Lawng lawng in a hlatnak tuk i ummi zong an thi dih ko. Lawng kam ti ummi zong an thi dih ko. Nang le kei zong Khrihfabu chung lawng i kan um i a Khrih chung taktak kan um lo ahcun kan lo tlau tak tak te la. Lawng kam te zong ah thih khawh a si. Lam nai te ko phak ṭung i mu khamh co ding mang i khamh co lo hna hi kei cu ka sia pe herh tuk cu. Pakhat pa nih ai lak ai lak le Halkha ruak kan hum lio ah amah cu pi ne hmu se min ka chim la lo. Sa ṭhio sang kip ah a vak i inn kip ah phung crusade a tuah an in ti. Zeidah Laitlang ah hin phung nan chim le ne a ti caw. Zei ruang ah dah Kawl pawl sinah nan kal i nan chim lo? Ka thinlung le kei hi mi thin tawi pa ka si cu. Ai ua mi sinah ua hmang ve tak mi ka pate nan paral tha tak ka si caw. Keimah hnak lian he zong ai vuang ngam mi ka si. Ka thin hang le ka zoh le na fa ruat ka fa ruat na fa hna nangmah hna hi vancung kan kai la na ti ngam maw zu tama pa in si khi kap chip khap ati lo. Ani zong mifim si ṭhan le ṭha tein a ka chawnh ṭhan kan i ton ah a ruat ko la ka ka na fale ka fale ruat hna van in kai la na ti ngam maw ka ti. Kei cu aw Laitlang zong ah phungchim kai tim, Kawlram zong ah ka chim cang. Khrihfa luh men men hin kai lung si bal lo. A kam te lawng ai helmi kan tam tuk. Veikhat le bong cu Jesuh hi a phuaih pathum kan ti ko la cu. Bia an hal hram, foih an tim. Herodian timi nai ngan zip tama bu phulum mi pawl nih sida nang cu pet ko pet ko vin biachim na hmang, mi hmai na zoh lo, fiang tein biachim na hmang, cucaah bia kan in hal la. Caesar sinah chawva kan pe la maw, ngunkhuai an ti. An ka foih ti a theih tuk Jesuh nih phaisa van pu ti van pek. Ho mi le ho min dah cuang? Caesar mui le Caesar min. Caesar chaw cu Caesar pe u. Pathian chaw cu Pathian pe u ti. Kap ai thati hna lo, a hmaan tuk fawn. Tlawmpal ah Sadusi Pathian ka bia ti ṭung na i thawhṭhannak a pom lomi nih an fuh ve. Saza Moses phung ah cun an upa bik nupi a ngei i fa ngei lo i a thih sual ah cun a naupa nih a ṭhit la umpi la phun tungtu dingah fa ngei dingin an ti. Mipa pakhat a um le nupi an ṭhit piak. Fa a ngeih hlan ah a thi. E phun tungtu ding an ti le pahnihnak le ṭhit. Fa nei lo na thi ve. Pathumnak zong na a ṭhit ve. Fa an ngei lo. Cuticun an unau rual dihlak in a hniang cem tiang nih an ṭhit. Aho he hmanh fa an ngei lo. A si ah thawhṭhannak a um la nan ti kon ah khanu kha thawhṭhan ni ah aho nupi kha a si la an hei ti le an hei hal thul cu kan hloh bak ti phun an i ruah. Bawipa nih leh hna kha nanmah hi cathiang zong nan hngal lo, Pathian ṭhawnnak zong nan hngal lo a ti ko. Cathiang nan hngal lo, Pathian ṭhawnnak nan hngal lo. Khrihfa tampi hi i uah hlah u, cathiang nan hngal nemmam lo cu, Bible biatak nan hngal lo cu, Pathian ṭhawnnak zong kan zum lo cu. Khamh nan i timh hmanh hi nan ṭhawnnak, nan felnak zeihmanh a si lo bin dah vancung kai hna nan vai timh cu. Kha cu tikah cun Jesuh nih a van ti tik an ar ko, a leh awk an thei ti lo. Pathian cu a thimi hna Pathian a si lo a ti ko. Kha tikah pakhat pa nih Bible thiam phun ah ai la ve mi sihni pa nih ai lak le saza bia kan hal lai, nawlbia vialte lakah zei nawlbia dah ngan bik? Israel mi hna ngai u, Pathian hi Pathian pakhat lawng a um. Cu Bawipa na Pathian cu na ruahnak, na thinlung, na thazaang, na zeizong dihlak in na dawt lai. Cun na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in na dawt la. Mah pakhatnak le pahnihnak hi a ngan cem an si ti a leh tikah kha pa nih khan a nolh. Zei ruangah? Anih kha catlengtu cazi phun, sihni phun in ai umtermi si kaw a rak thei tuk kha cu ana chimmi hi a hmaan bak, a hmaan bak. Pathian cu pakhat te lawng a um i cu Pathian cu kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang dihlak in dawt ding a si. Cun a van ti, kan innpa zong kanmah bantukin kan dawt hna ding a si ko a van ti. Ai lak ai lak le Jesuh bak nih a zoh le e vancung pennak he nai hlat tuk lo a ti. Phundang in Pathian pennak in nai hlat lo a van ti dai ko. Mathai 12 34 ah. Cucaah cun tuchun caan ah ka bia theimi hna bohdah bata nan ngai la lo ka bia hi Lai bi lawng te Lai holh theimi nih nan ngaih la. Khrihfa ka si nai ti men la, na si lo kan ti lo, na si kan ti lo. I ruat khap na si set maw? A kam te thlanai hel. Kam te i hel hi aw. Re thei tuk do, a har tuk do. Tangkua ka cawn lio ah nungak ka leng la tiah kai thawh le an ṭum but ka phan. Zanri an ei lio si, an pa holh ka theih. Ka lut deng bak le ka lut ngam lo. Ka nih ka zak. Ka vei khatnak len kai tim le ka kir bak zan ṭim tiang kai hilh lo. Ka lut deng bak le ka lut lo. Ka leng lo. Ca ka cawn lio ka ton mi hi amak ka ti tuk. Phung zong ka chim lengmang tawn. Lungler, pachak, minun ṭha, rual cung, ṭhi le hma a cawk. A va cawk lio hin a sawng pahnih lawng a tang, tlap hnih lawng a tang. Ka min hi rual cung sele a cung deuh seh ka cawk ti le fang hnih in a cawk. Zarkhat ah ṭhi paoh sin a chuak le a van zoh le ai khat dih le a number pakhat te lawng ai luai. A tang kha rak caw selaw thong 50 paoh hnga. Kan nih lio thong 50 na cu zip pali dawh cawk khawh cu. Lai ta ṭhe ding si cu. A poh deng mang le a poh lo le thlak zarh khat chung bak hi aw sianginn zong kai duh lo. A zawt. Kei zaṭhio cu ka caw ve lo le ka ka thawt zia hmanh ti awk ṭha lo. Dengmang hi dawh pei cem cu. Laimi hi vancung pennak lut ṭung loin a kam ah ai helmi dengmang nan um lengmang rih. Kan tam tuk rih. Cucaah cun ha thei suh, mi vialte hi Pathian sinin tuu bantukin a tlaumi kan rak si ko. A ruang cu Khrih ah kan um lo ruangah, Khrih kan chung a um lo ruangah a tlaumi kan si. Cucu van langhter ka duh. Khan ka van pe duh rihmi cu Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu a tlaumi kawl le khamh awk bak ah a ra. Cucaah a taktak cu Jesuh a rat cu mitlaumi hna khamh ah a si. Cucaah muh ho kan si zongah khamhnak kong zei a rel lomi kan si ahcun ka bia zong hi a cheu le nan huat ko la. Khamhnak kong zei nan rel lo kan rel lo ahcun ziah pastor rian nan tuan ee? Ziah evangelist rian nan tuan? Ziah rammui hna nan kal ve? Biaknak mi va thlenter hi aw sual ka ti lo nan a za lo. Pakhat pa kha Japan ram tlawng lai tim le T.L. Osborne Bangkok ah Mirang pawl he tong. Japan cu kanmah American bantukin khet an hmi cang. Biaknak ṭha te nan nei. Zeidah nan va tuah la? Na biaknak cu zeidah va chim hau ti. Japan ram ka kal dingmi hi biaknak kong chim ah ka kal lo. Jesuh kong chim ah ka kal ti. Khrih kong chim ah ka kal, thawngṭha chim ah ka kal ti. Japan ram va pha taktak lo aw. Mi hmanh an i tlum lo le rili kam tiang ah dah khi man dat hmanh an sak le sin mit an tuah le Osborne in phung a chim le minung 110 mizaw hna an rak dam le mitcaw hna an rak dam cu. Cu ta cun hi Jesuh Khrih vawlei cung a rat hi a tlaumi hna nangmah le keimah kawl kawl lawng hmanh si lo khamh bak ah dawh a ratmi a si cu. A si ahcun zeitindah Pathian nih minung he kan kawl tawn? Atu kan chan caan ka chim la. Pathian nih nangmah le keimah mitlaumi hna a kan kawl tikah hin a bia in a kan sawm le a kan kawl. A kan sawmnak le a kan kawlnak hi chim duhmi a si, ai khatmi a si. Mathai ngan 11 a hme 28 ah nannih reh theimi le thilritmi hna ka sinah rau a ti. Ahohmanh vawlei cungah hin aw mi rethei lo kan um lo. Midam zong an re a thei, mirum zong an re a thei, mifim zong an re a thei. A taktak ahcun khuatelei mihrutnak in vawlei cung mifim an lungre thei deuh. Vawlei khua caan an tuak, eidin an tuak, ral kong an tuak, ral hriamnam a ṭhat ning an tuak tikah an lungre thei. Atu zong minung tam tuk an lungre thei. Putin nih a herh lomi a hmeh la le vawlei hi a kang la tin phang. Mifim nanmah lai lei kanmah lai lei pawl hi pei zeihmanh kan thei lo, kan hrut tuk le capo kan sai le he tiah dang hiah ma an kan ni le si tiah an lungre thei. Mifim kan timi te hna. Cucaah cun Jesuh nih minung mitlau cu mirethei kan si thei caah nannih re theimi le thilrit mi hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lah kan ti. Biathlam 22 le 17 zong khan a duhmi paoh nunnak ti cu man loin hong ding u tiah a kan sawm. Cun zei in dah kan sawm rih? Zumtu hna hmang hin Pathian nih mi sawm a hmang. Andrew nih Jesuh a ton hnu a siaherh tuk le a u Peter Simon a va sawm. Hlan lio Thlantlang kan um lio ah hin AG Pastor Raltu Lian nih tunai i an kahmi Pu Raltu Thlantlang pengpi nih kan uarmi Bawi Bik Thawng pa kha inn leng a ṭhut ko lio ah kawi bawipa tuzan AG biakinn ah van i pum ve ziah hme ka ti ti vei sa Van Ram Uk le Salian Kai a nupi an tlung le kan biakinn ah phung an chim la ti le Van Ram Uk cu ka theih bal mi si lo nain Salian Kai cu ZBC meeting lio ah nu Ciong sa hmasa bik a si le Salian Kai hmuh cu ka duh tuk le ka vai pum le ka khuaruah har ko ve ka lu i hla an van sak hin ka mitthli thlur thlur i tla le a ti le a donghnak ah keimah zong ka va kal le kham kham a co sawm a si. Vancung kainak ding ah hin khamh kan conak ding ah hin kan i sawm a hau. Pathian zong nih a kan sawm a bia in. Cun Pathian nih hin zumtu hna hmangin a kan sawm tawn. Kei hna hi Halkha bakin ka pu nih kan inn bak ah ka fuh le tuzan te ka riak lai bia chim ding ka nei le cun ka kir la ti zei bia thlan chim ne la ka ti le zan ih lai ah a chimmi cu nan nu va an piang thar u kei le na nu zong kan hrin ṭhan cang a nuam tuk nan i nuam tuk la ti le a kir. Minung le minung hi kan i sawm tawn cu atu cong hi khep kai ding in kan i sawm hna hi YLCF nih camping kan ngei lai heh tiah kan sawm hna. Kei zong ka sawm hna. Nan sawm cio hna. An in sawm cio hna. An kan sawm cio. Kei zong sopum thang bik keimah hlan i a hrin ṭhanmi nih a ka sawm. Mitcaw pa hram hin phung a chim la. Lian lian nu he ho a pum a ti. Kan i pum. Cu nakin pei khamh duhnak hi ti hal in hal kai thawk cu u le nau hna. Cucaah cun aw i pum si camping kai ve siu. Cuka cun crusade ah kal si ti i sawm hna hi Bawipa nih a kan sawmnak a kan kawlnak ah ai telmi a si. Cun zawtnak, fahnak, ngaihchiatnak kan tonmi hna hi Pathian sawmnak an si tawn. Zawtnak. Salm 119, 67 le 71 khat khi va rel hmanh u. Ka kau la lo. Zeitindah ti Salm ṭialtu nih harnak ka ton hlan ah khan cun a ti ko. Ka rak tlau Minung cu zawtnak, fahnak, sunghnak, zatlaknak kan ton ruang ah hin dakaw Bawipa hna kan panh tawn cu kei zong hi aw pakhat nu nih thla ka cam le ka pi nih a ka upiak le boihte nu an timi ralpel nu nih thla ka camnak in pei ka lau cu duhnak ka neihnak cu hramhnin bia in lau kai thoknak cu vei ah cu nu thlacamnak in cu hlan deuh ah pianthar zei ka rak rel lomi aw pianthar a si men la ka tinak cu ka pu hmang in khati khan minung le minung kan i sawm tawnnak cu cu pakhat nu nih ai lak le ka zaw ka zaw le ka pi le vang ka au piak nan mi zaw pa cu khi khi ma si ti le i khunak it aw hong tum ati le ka tum na khuk i bil ati vawlei cung i a hmasa bik ka khuk kai bil si thla ka cam ka sam ka tlaih ka cam nangmah hi Atu na zawtnak hin thi law, hell ah maw na kal la vancung ah thihnak Jordan tiva tan law hell ram ma na pan la van ram Pathian nih an auh hi ti le ka keng ah phang a ka beng dam seh ti zong a chim lo kha khan pei ka lau cu kan zawtnak kan fahnak kan ngaihchiatnak hna hi Pathian auhnak Pathian sawmnak an si tawn ka u le tluk i ka tlaihchanmi ka pa tluk i ka tlaihchanmi khuangcaan nu le pa sakhan hmu pa Laimi tampi nih an theihmi ma an hrin ṭhannak ai thoknak nak hi an fanu thihnak i palik pa Sonkap nih a thiam lo bun heh tiah piantharnak kong a au hnawhnak hna pei ai thok le a donghnak an hrin ṭhan le an nupa thlacam hruaitu a kan hruaitu an chan cu zumtu le zumtu kan i sawm hi Pathian nih an kawl hna nak Pathian nih an sawm hna nak a si. Cun zanmang le larnak hna in Pathian nih hin minung hi a kan sawm. Cornelius thla cam lio bak ah vanmi a hmuh kha Peter va au ti kha amang larnak in vision in pei a auh cu a sawm cu kan khua i khuakan ralcung pa kan timi hna hi dai phung um rak si sihmanhseh amang ah vancung a manh Pathian Khrihfa nih an chimmi vancung um tak le ka manh ter thaizan kan biak la ti a zan hnihnak ah manh nolh vancung khan pei a tho le zu ai sak lio mi bak hi aw keimah ka pa u Teihmung pa a ṭhenh le anih cu Methodist ah a luh cu Pathian nih hin a kan kawl mang hna in harnak hna in cun larnak hna in, cun a zeihmanh caan ahcun Rome a ngan pahnih a hme pali bantuk in Pathian nih hin a ṭhatnak hmang in a kan kawl. Rom mi kha Paul nih ti ko hna kha Pathian ṭhatnak nih zeimawzat cu lungthlennak ah an hruai hna kha a ti. Pathian kan cung a ṭha tuk dakaw. Pathian ṭhatnak hna hi a rak kan auhnak kha a si. Kha ca pakhat ka relmi ah Bible ca cu si lo. Zakia hi Jesuh don i ai thawh kha an ti. A thawngpang hi a rak theih tuk cang. Judah mi nih ngunkhuai khawl can nehsawh tuk hna. Sihmanhseh Zakia cu kha ca a hmuh tikah khan Mathai nih ca kuatmi hmuh tikah khan a lung a tho tuk ti si. Ka ton hrimhrim la a ti. Jesuh ra lio an van ti bak khan ai thawh ve le nan theih bantuk khan ani miniam rak si ko. A hmu kho lo. Sihmanhseh Mathai nih ca kuatmi nih khan a thinlung a cawlcanghter tuk ti si. Kha tikah thingbar ah a kai le thing cung tiang an thei pe kung in Jesuh a hei zoh tikah Jesuh cu Pathian si ko, zeizong hngaltu si ko. A hei zoh le hmuh ve. Zakia, hong ṭum. Nihin ni ah na inn ah ka tlung la, a ti. Zakia a ṭum. Tlangpi kan pastor U Cuai nih cun Zakia kha a ti. Ai ngaih tuk le rang tuk in a ṭum le a paw vialte a kok dih thing nih a ti le a si nga ma si lo dek. Asinain ti kir khawm ka zawh lio ahcun khi Lawngtlai lei i au Pusang bel ti ma si a si lo. A Pusang an ti Reverend Sang bel ti cu si lo. Cu pa nih phung rak chimmi anih tu nih cun ti khan a ti lo. Zakia kha ai ngaih tuk le a zuan bak in a zuang ti. A zei dek dik deuh hnga. Ka hei ti duhmi cu Zakia nih Jesuh a kawl hlan in Jesuh nih hin a rak kawl cia ko. A rak sawm cia ko. Mathai nih ca a rak kuat zong cu an fimian ṭawnmi zong si kho. A va si lo zongah Jesuh thawngpang cu minung pakhat khat sin hin a rak theih cia. Ngunkhuai khawl le misual pawl hawikom ti hna an ti ti hrawng a rak theih cia ruangah khoi tong ve ding law cu bantuk mi cu a ti. Cucaah cun Jesuh zong nih Zakia cu a van kawl ve le thing cungah a hmuh le hang ṭum thingpar in a ṭum le a inn ah na inn ah kan tlung la ti lunglawm tak inn ah a inn a tlung kha khan daw mipi an vuivai le misual inn ah a tlung e an ti tikah a hramthok i ka relmi Luka ngan hleikua he pahra kha zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti hna le anih zong he Abraham tefa si ve hi inn chungah hin khamhnak a tlu a ti kha. Cucaah cun Pathian nih hin a tlaumi hna hi a kan kawl. Jesuh vawlei cung a rat cu a tlaumi hna nanmah kanmah kawl aw bakah a ra. Khan a dongh lei ah Jesuh lo cun kan tlau ti ah ai hngal i amah a fuhmi le amah a panhmi paoh cu a khamh bak ko hna. Amah a fuhmi, amah a panhmi cu a khamh duh tuk hna. Atu Zakia zong nih khan a fuh ti ko si. Thingpar tiang na kai hnawh a hei fuh tuk hmanh ah Jesuh nih a zoh ve, a hmuh ve, a khamh bak, an inn ah a tlung. Johan 6:37 ah amah Bawipa Jesuh bia ka pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo. Bawipa nih a bia a kan theihtermi thluachuahnak kan pekpiak seh. Ka sin i a rami a cheu a ti lo hi. Ka sin i a rami ai biatakmi a ti lo hi. Ka sinah a rami mifelmi ti lo hi. Ka sinah a rami minun ṭha a ti lo hi. Ka sinah a rami paoh paoh whosoever nai tel kai tel mirum bik ai tel sifak bik ai tel cathiam ai tel thiam lo ai tel holh thiam ai tel holh holh kho lo ai tel mi ding ka ding ai timi ai tel misual bik zong kan i tel. Ka pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai, ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh a ti ko hi ka dawn ha lai lo a ti. Biathlam 22 17 zongah ti halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man lo in i lak u a ti. Cucaah cun ka ti hal nai ti maw? Ka tlau ti nai hngal maw? Ka dam lo ti nai hngal maw? Jesuh lo cun zeihmanh lo ka si ti hi nai fiang maw? Cucaah cun atu caan ah hin nang hi bia a theimi Zaangfahnak tein i ruat. Na panh cang le ṭha. Na panh rih lo ahcun Jesuh hi panh hmanh. Zakia nih thingcung tiang in a kai hnawh i a fuh le Jesuh nih a inn ah a tlung ve le khamhnak a pek ko. Misual nu nih Jesuh cu leklak rawlhrawnnak ah a va fuh le a luahzi hmui thawl tiang a toih le a mitthli a ke cungah a tla le a kun le cun a ke tiang a hnamh le a sam zong in a hnawh le mi a sawmtu Jesuh a sawmtu Simon nih khan hi pa hi profet a si ahcun hi nu kong a hngalh la a ti kha nan theih ko cu te. Sihmanhseh Jesuh nih zeitin ti? Khanu bak ah khan ka fanu na zumhnak nih an khamh cang a ti. Dai tein va kal a ti. Minung tampi bia kan kan pum lengmang le dai tein inn ah kan kir ṭung lo. Hnangamnak he kan kir ṭung lo. Tuchun ah Pathian ka ton cang kan ti ngam ṭung lo. Minu tu cu zapi hmai bak ah khamh na si cang. Dai tein va kir a ti. Ziah fapa tlau pa kong kha teh. Tutlau le phaisa tlau kong kha cu ka lanhtak la um ko seh. Fapa tlau pa kha teh. Lam hlapi vok rawl a peknak hmun bakin aw a lung a pem. Hi ka hmun i ti kum ko ah rawl lo pei ka thi rawl lo in pei ka thi la hi. Ka pa inn vial ah khan sal le ca tiang hmanh ah rawl ei awk um ṭung khoi ka tho lai i ka kir la ti le a kir taktak. A pa nih hin kir seh ti hi a rak duh tuk ti hi a fiang. Khua hi rak cuan peng selaw lo. A kir ni theng zong ah khan a pa nih lamhlapi khua hi zoh tikah cun a fapa a hei hmuh. Judah mi hi phunglam an nei. Tar cu rang tuk i kal le tli khi an phung si lo. Sihmanhseh ka fapa a tlaumi pei, a ka kaltakmi, a ka chuahtakmi pei a hong kir ko ka ti hmuh tikah a pa nih leklak a tlik hnawh. A fapa cu a ku a hnam. Kha tikah cun a pa kha ai lawm tuk le a fapa nih zeiti bia chim zong na sual tuk na palh tuk ka khat hmanh a mawhchiat bak lo hi. Na sining bak in Pathian panh ve hmanh. Nang cu na sual tuk mi cu an ti bak la lo, an mawhchiat bak la lo. Lai na nawk, zu na zuar, na fir, na tlu, cutin khatin an ti la lo. Fapa tlangpa zong kha a pa nih a palhnak kha a sin i a kir hluru cang kha cu a hmu duh ti lo. Zeitindah ti lehlam hna ti cun kha ai lak ai lak le a sal le pawl bak kha puan ṭha bik ai ter hna. Cun kutdong hrolh zong a hrolhter hna. Cun a kedan kha an danh rih. Cu lawng hmanh si lo. Cawthau le teo cawthau te kha tah le puai tiang an tuahpiak kha. Ruat hmanh u. Kutdong hrolh kha cu ka fa na si cang tinak si cu. Kedan a danhmi kha cu ka inn chungah na duh tawk na lut na chuak kho. Na inn si hi, na ta si hi ti si cu. Puan mi kha cu ka fapa hrim hrim in kan pom. Kan chungkhar na si. Nangmah hi na sual lomi bantuk, a tlaumi bantuk phaisa a dek cawkmi na si ti zong hi a si ti lo. Jesuh Khrih kan zumh i dinnak puan a kan neih bantukin a pa nih khan a fapa kha a fapa na sinak puan kan neih hi tinak bak a si. Kha ti khan a cohlan kan nan theih dih kan theih dih. Cucaah cun puai tiang a tuahpiak kha. Jesuh nih kha bia chim tikah khan zeithla telh lengmang kha. Mi pakhat a sual lai chir ahcun vancung ah khin an i lawm tuk lunglawmhnak an tuah ti kha. Vancungmi nih hin vawlei cungah hin inn lian pipi kan phun te hna, motor lan phun puai kan tuahmi te hna, pi thawng suh leh kan tuahmi te hna, lai puai kan tuahmi te hna hin vanmi an i lawm ti um bal lo. Misual nangmah le keimah misual pakhat kan i chir ah hin vancung ah hin lunglawmhnak a um. Mi nih khamhnak kan co ahcun aw vawlei cung i khamhmi pa le phungchimtu le thlacamtu kan i lawmh lawng ka si lo. Van tiang ah an rak i lawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ha cucaah cun zeiti si hmanh ah hin Bawipa nih hin a tlaumi kan si hi a theih ko te. Sihmanhsehlaw mi tlaumi kha a kan kawl, a kan kawl lawng si lo, a kan khamh. Vailamtahnak cung ah mifir pahnih vailam an tahmi hna kong zong nan hngalh lengmang. Khat tluk misual, sual ruangah thih tlak, vailam tah tlak bak a si timi pa bak nih Jesuh bia a van theih i sual ngaihthiam duhtu Bawipa a sinak a van hngalh tikah khan cun A hawipa a mawhchiat hnu ah pei Bawipa lei ah ai mer ai mer le mu. Bawipa na pennak ram na luh tikah kei zong ka philh hlah a ti kha. Khat tluk i a tlau tuk hmanh ah dami a tiang a ṭuan cangmi pa kha Jesuh nih khan a nang te hna ti bak lo kha. Mah hihi kan chimh nihin ah paradis ah keimah sinah na um lai a ti. Luka ngan 23 39 43 rel ko hmanh u. Kha cucaah cun biadonghnak ah atu hi a tlaumi nan um el maw? Na umnak hmun te khan ka tlau ti nai theih ahcun Jesuh panh ko hmanh. Panh ko hmanh. Thinlung dihlak in panh hmanh. An pom hrimhrim la. An cohlan hrimhrim la. Misual mi khamh kan si hi Pa Pathian nih a duh tuk. Jesuh Khrih nih a duh tuk. Thiang Thlarau nih a duh tuk le hrin ṭhan hna seh khamh si hna seh ti hi duh tuk le Thiang Thlarau nih hin misual kan si hna a kan hngalhter. Mitlau kan si hna a kan hngalhter. Jesuh sinah panh ko hna seh tiah hin Thlarau nih hin nem te hna in a kan sawm tawn. Kan sual palhnak te hna kha a kan hngalhter tawn. Cucaah hi bia a theimi fale nau le hawi le hawikom hna zong na pom kho maw mitlau ka si ti hi na pom a si ahcun Pathian ai lawm tuk cang. Ka tlau ti hngalh in Bawipa sin kan kir ahcun Bawipa nih hin lehkhan lo a nei bak lo. Cucaah a donghnak ka chim ka duhmi cu mitlau kan si, khamh kan hau. Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu a tlaumi nangmah le keimah kawl le khamh ah a si. Bawipa nih kan i sawmnak a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. Dawtnak thei lo, dawtu hngal lo, dawtmi fadawt ar bang an vai. Thawngṭha an he chimtu um lo, zungzal hremhmun liam lai fah cu. Manzu an din lungpi thingpi bia in khuahrum sin rai an thaw. Khamnak thawngṭha hodah chim lai? cahmi mission rian a si.